Bɛda sigd n geta tẽng bal yaa bon yaa toog kɔa neb nins sẽn gomdba b wat n gesame tɩ bãmb dãmbã meng yaa kɛngdba, bãmba rãmba yaa nin-tʋʋdba. A wat n wẽnem na n meng tɩ yãmb tʋʋda tẽngã taoor dãmba, maa yãmb tʋʋda neb sẽn yɩɩd yãmba, alors que bon n tagsdame tɩ ministre yaa peuple a tʋʋmda sẽn deeg n tʋm noor kɔa, a ka segd n tar tʋʋmda to tɩ yɩɩ rẽ kɔa. Wala yẽ sã n dɩka t'a lebg naam, bon tɩ peuple meng ka le tõe n ta yẽ, yaa problème wa ministre de l'eau yaa yẽ me sã n yi n gilg n gese. Tõnd yẽta reportage rãmba n mi n maan tɩ pagba kooma yʋʋn sogse bɩ yãmb pa yẽte pagba gẽ robinet rãmbẽ wã. Wala yẽ me sã n gilg n ges yaa ne yẽ sẽn na n wʋm tɩ nebã gomda mi tɩ ka ye kɔa. Wala donc yaa fãa bal kɔa, ministre dãmbã fãa la sẽn tʋma tɩ tʋʋmdã meng tar da-sãnde tɩ tõnd me tar vẽenem tɩ yaa dalil vẽenega yaa professeur Charlemagne. Yẽ menga yaa log-tʋre n yi ne yʋngã n kẽng hôpital yalgdo n tɩg n mik tɩ log-to bedr sẽn tõe n ges bãag ka be be, yaa log-toɛɛm sẽn zems zemsã sã n yetɩ médecin, yãmb mi tɩ yẽ ne infirmier ka yembre, wala docteur, professeur, mi tɩ yẽ fãa yaa bõndo spécialiste. Ne spécialiste rãmbã ka woto. Dẽn tõnd boonda fãa tɩ docteur dãmba la a garçon de salle, yẽ fãa yaa log-toɛɛmdã pʋg tʋʋma. La tõnd boonda fãa tɩ log-tor bal la d vʋʋse ka woto la tara neda yẽ n segd n yeele yẽ wã rɩkda paracétamol tɩ b kõ t'a rɩke. Tara neda yẽ menga ka na n vʋdg fo ye, la yẽ n sõm n yeele tɩ b vʋdga a rɩkda woto. Ka rẽ sẽn be be wã, bũmb sã n tar fo sãn ka fo yalse hata tɩ beoogo tɩ bãmba wa n be be wã ka tõe n maan baa fɩ b sã wa tʋʋm me, b ka tʋm b tʋʋm ye ka woto. Dẽnde beoogã menga bãmba tõe n lebg n tɩ be b clinique rãmbẽ wã meng wa, b tõe n tɩ be b clinique rãmbẽ wã bal n bas hôpital la wa tɩ yaa alhaal kɔa wa kɩtame tɩ professeur Charlemagne yẽ na n yika ne yʋngo n kẽne n ta hôpital la n mik tɩ spécialiste baa ye ka be be bɩ ka woto, t'a yi be n kẽng bogdgo n tɩ mik tɩ be wã ned fãa bɩ posẽ be wa tʋlg lame ned fãa ra bɩ posẽ bala. Bon, a kẽname kɔa, a kẽnga hal kom-bisr fãa. Wala donc n kẽne n ges gese wa woto wa, a sãn ka tek gesg tɛka yaa sõma kɔa, wa yẽ sẽn ges woto wa yaa bõe la a na n maane, yaa yẽmã sã la yella kɔa. Wala wa gese n yetɩ ka sõma ka maan n bõe tɩ leb wa ibriga rãmb tʋʋmdã buudã ne rãnd laka tʋʋmdã buudã yaa b yetɩ woto la baafɩ ka tõe n tɩ yeme. Yãmb me yeelame bal ka yãmb ka tõe tɩ bũmb tɩ yeme, yaa woto wa kisame la b maana woto la b maana rapport n deglg la yaa sẽn maan bala n deglge baafi mi tɩ yẽ yaa sũ-toogo asa. Donc wa professeur Charlemagne sẽn tʋma soabã, tõnd data résultat kɔ tɩ wilgi log-toɛɛmbã lebg n waam bɩ bʋb sɩbg b lame bɩ, parce que yẽ menga ne yaa ministrã, yẽ menga wilga lasemdame ninsba yẽ sẽn n dʋʋd gagd yʋngo, a wilga semaine na pʋga yẽ rʋʋ gagda ka noorã tã la a sẽn wĩnib yaa wãna. Bon, semaine na pʋga a wilga dat rãmb nins b yẽ sẽn dʋ gagdã tɩ raara ye wa kell n sɛga pag yĩns sẽn zabd tɩ yaa kẽnkẽ meng tɩ rata opération tɩ yaa urgent tɩ yẽ maan opération ne sẽn yaa ministrã kɔa, a ra ka obligé n na n le leb be menga ayo, a sẽn da paam lebg ministre n sɛ wã yaa ministre bureau la a be, a ra ka le wat be. Voilà, la mikame tɩ ayo ne sẽn yaa ministrã a kell n gagda a log toɛɛmdã tʋʋmdã, parce que gesame tɩ yẽ karema nebã sõngr yĩnga tɩ nebã tar tʋlsem ne sõngrã, a le ka leb a ka tɩ be yiri bao gagd kaoore t'a gẽ bala wa yik wa ne vɛɛre bãmb ayo, a yeelame tɩ yibeoogo yẽ sã n yi a gagdã la yẽ kell n yak université wã n tɩg n zãms kam nins b sẽn karemd b log toɛɛmdã médecine ka woto la a lebgmã sã n tɩ so-koom n sãag n wa ministère wã n wa tʋme, a sãn dʋʋd gagd daar bala bala yaa nuit continue la yẽ journée continue sẽn be wa mi tɩ. Nuy continue me be. A sẽn woto. Donc yẽ kell n tɩ rʋʋ gagde, kell n wa sig ne yʋʋngã ne yibeoogã n kell n sãag bõndo. Université. Université wã, parce que yaa professeur n leb n yi université wã n wa ministère wã ka woto. Donc tʋʋm kãngã yaa tʋʋm sõngo, yaa exemple sõngo tɩ tõnd na n pʋʋse professeur Charlemagne bara kʋsgo ne a sẽn tʋm tʋʋm ninga la ministre dãmb sẽn kell fãamã sã bɩ bãmb me rɩk no-kẽnd kãngã kɔa tɩ yaa no-kẽndr sẽn yaa sõma, parce que taoor soaba a sãn ka pʋgd n get n bala kooba wat n yɩ gãnda bɩ ka woto. Bab sãn dɩk roog tɩ b meya ned la b yãkd t'a get roogã wa ka bãmb la b bool tɩ ingénieur dãmb yaa bõe tɩ b me n pʋg n gese tʋʋmdã sẽn yaa to-to. Chef de chantier. Chef de chantier tɩ b corrige tʋʋmdã ka woto la dẽn d pʋʋsda professeur Charlemagne bark kʋsgo la d kot Wẽnnaam tɩ Wẽna sõnga la tʋʋmdã ra kell n yɩ woto rẽndame t'a tall suite, inchallah. La woto wã me yaa karen-saamba a noogã yaa wala bãmb sokẽ wã b sẽn na n yẽ pirsgu n pirsa la yẽ t'a kell n kẽng tʋʋm ne taoore bala zoe wʋmdame tɩ neb kẽer meng n zoe n sãbadẽ a tʋʋmda tɩ d mik tɩ yel-kãngã yaa sẽn ka rat Burkina ne neere n wat n sãbd tʋʋm kãngã kɔa yãmb ka ne. Bon, sã yẽ alaji. Naam. Professeur a sãn dat kẽgr bɩ a bas tʋʋmdã. La yaa woto ye. A ka na n paame. Yaa woto. Sãn mikame tɩ yẽ sẽn tʋmda sɩda yaa nin-buiida la yẽ rat n sõnga yaa Burkina yãmb da gom nin-daar n tɩ le serment d'Hippocrate. Sãn mikame tɩ yaa yẽ la a na n respecte bãmb dɩk alcool tɩ bãmb na n tʋmame la bãmb dɩkd ligdi tɩ yaa tʋʋm kãng yĩnga bɩ a tʋm tɩ ned ning sẽn na n ges nebã goama la a tʋme a soab kõn tol n tʋm tʋʋmde bala fo n tʋma soab fãa me kõn zems nebã raab la bala fo sẽn na n tʋm tɩ nebã yetɩ yaa sõma wĩni wa ka tar tʋʋm baa ye fo sẽn na wa tʋme tɩ nebã yetɩ yaa sõma ye. Donc yaa fo menga sẽn wa n bãng tɩ tʋʋm ning yaa sõma bɩ fo gãd tʋʋmdã la f tʋm bal kɔa wala la f yɩ prɛba tɩ nan ka tʋʋmdã meng ye. Charlemagne menga neb n da kisa menga zaalem t'a nan ka maan baas bɩ ka woto bãmb dãmbã na n pẽga la wãn wãna bala bãmb a meng kãra woto wa bala Charlemagne wã meng bal la b kise ka woto tɩ yẽ wa ratmã sã tɩ yẽ sẽn tʋma bɩ nebã noanga yẽ ka na n tõog yẽ soaba ye. Et puis yaa neb la yẽ sẽn wa n dénonsa wa ka woto yaa neb n da segd n gõe be yʋngo tɩ b rãmbã ka gõe wa tɩ fo sẽn yaa naabã non seulement fo ka yet b gãaga ka zemse b sẽn ka gẽ be wa ka zemse fo menga lebg n wa gõebe faamdame. Donc fo yaa yella fo sẽn dat n toglg b rãmbã kɔa b ka tõe n ka kisg fo ye. Wala haditha nabiyama sa sallam yeelame yaa dũni wã sã wa kolg yikr yaa d mi n karema la ka wa wakat n na wa zĩnd yaa tɩ nebã fãa na taab tɩ pɔg tɩ d zĩrime yãmb wat ne a yell sẽn ka sɩd woto kɔa wẽnde wẽnde t'a tar zãma sã tɩ b sõngd yella la b tʋʋdmã rãmba sã n maan menga b tõe n yiisa karen-kɛ yella poorẽ kɔa yella meng yaool n pa sɩd baa bilfu pa bao tɩ fo tall yam meng la fo bãng tɩ sẽn sɩ pɔgd tɩ b yõ wã bee zĩrem pʋg kɔa tɩ sɩda soaba ned baa ye ka gomda goama ned baa ye toog ka be ne aya pʋ-peend neda yẽ wat n yɩ nebã fãa degn ye société wã pʋga yẽ yit nebã fãa nin-yaalga wʋmdame ba yãmb sã n yẽnd korg ne tus koabg maamã sã n dɩke n bolge yãmb tẽeda nebã fãa n na yetɩ walla la yi Joakim yaa pʋ-peend ned bɩ neb me na yetɩ yõona kɩ n ka paam ligde nin-yaalg meng ne a tʋʋmdã yaa n tɩg n tʋm tʋʋm ned n tar yam na tʋʋm yõ ka woto bɩ wala. Donc yaa woto kɔa dẽn wakat n wat n wa bala tɩ nebã fãa naag taaba n yaa zĩri n be neba n nong zĩri n sɩ pɔg tɩ zĩri wã la sɩda rãmb na n beebe kɔa la b ka waoo ye. Hadita yeelame tɩ sɩda ka tõe n sɛdɛ n na n wa ne hadis toor-toor yaa n dam na n wa ne a fãa pipi soabã yeelame yaa سيأتي على الناس زمان يكذب فيها الصادق ويصدق فيها الكاذب ويخون فيها الأمين ويؤتمن فيها الخائن وينطق فيها الرويبضة. قيل: وما رويبضة؟ قال: الفويسق، وفي رواية: الرجل التافه يتكلم في أمر العام. Yeelame tɩ bõe tɩ hadisa a waa kõbgato. Yetɩ inna amama dajjal, tɩ a dajjali sã wa kolg waoongo wakat n na wa zĩndi, la a fãa maana wa yaa gom yɛng kɔa. Yukadhabu fiha sadik, tɩ sɩd soaba bɩ nebã menga yagsa. Fo sãn gom menga, fo pa kelgd fo ye, fo laka tɩ neb wa be sérieux, tɩ fo saad n wat ne nabiyaam yeelame tɩ bõe, nebã sã wa gom sérieux bɩ bas qur'ana ka qur'an goam zĩ ye, yaa noogo. Ba yãmb sãn sõsda tɩ fo wa pul qur'ana n dat tɩ goamã équilibré, nebã kẽe moog tɩ fo yetɩ ayo ba suratul kahf yaa tɩ e fo yaa noogo, suratul kahf yaa noogo. Yaa biisre. Neb zĩka n sõsg tɩ fo maan sugr dawa ba yaa marché b yeta e commerce toore, dĩinã toore, yãmb nan ka wʋm yẽ. Ges lislaam sẽn na n wa maan tɩ commerce ne dĩin lebg yɛl sẽn yaa toor toore, mi tɩ yẽ wã yaa sẽn pak sore moosã me tɩ b lud bõe aw yaa woto. Yãmba yɛlg sẽn yeela bala, b luta bĩndu n dɩ rõodo ka woto la ka rata tɩ b wa ne ayɛra tɩ wa yõk bãmb ye, tɩ b kell n sĩnd b noor bala yetɩ commerce toore, dĩinã toore ka woto. Wakat kãng sã n wa ta, hadita ye wa yeelame tɩ neda fo tõe n paama pʋ-peel neda wa fo pʋ-peel nebã bolgdem, fo yalsda wa kom sɩlga yetɩ fo rata pʋ-peel neda basem yam soab kɔa wa wogdgo tɩ bed sã wogdgo n pa ne a ye kibal la tõnd da wʋm kaya sãn ka wa kaya la y na n kẽnge tɩ fo bob kaya kẽ tɩ f zug yɩ noog tɩ f tɩ mik tɩ ket n vɩ masta tɩ be tɩ inna lillahi la a yem be wa yugi sẽne lebga woto kɔa, pʋ-peelmã meng lebga yel-soalem tɩ zãmbã meng lebg vɩɩmã rɛɛgl kɔa, tɩ ha tɩ yaa sõma kɔa. Dela nabiyaam tɩ zĩr n be neda a wat n yẽ waoore n yẽ zɩsgre, tɩ sɩd soaba pʋ-peel neda tɩ yẽ lebg nin-yaalga n lebg zãmã wã fãa poore. Yaa tõnd mi yeela wa fo sẽn na n yaa polisa n tar f carrière n wa lebg commissaire, mi tɩ yaa police tɛk la be la bɩ le bee sẽn yɩl commissaire tɩ bõndo caporal bɩ bõe n pa mi b naamã la n nan kẽ paalmã assistant rãmb la bõe rãmbã wa rad inspecteur dãmb wa raad mobila la maître célibataire yam dãmba, tɩ fo menga tɩ n dɩk luwaas inspecteur a zakẽ fo sẽn ka ra dɩl dãmbã ka woto maa fo yaa wa zʋʋse bɩ tɩ b sã wa yetɩ fo yaa procureur yẽ, fo yaa patron la bala procureur yaa zʋʋs rãmb me patron bɩ pa woto. Wala tɩ fo wa yaa procureur wa bon n ka tar ba mobil wa n ka tar zak wa, tɩ zʋʋs rãmb na n kẽ yʋʋm bitẽ yʋʋm tãtẽ, fo yaool n be bɩ wa tõe n taa yʋʋm piiga tɩ b tar mobila neeb la bõe, donc fo wat n lebga société wã meng dɛg ne kɔa n ka me a zãmbo yẽ lebg nebã fãa nin-yaalga, tɩ ned yam sẽn ka ta yãmb tõe wa yãmb t'a maan discours tẽngã tõr yʋʋr yĩnga wa yantiku fiha ruwaybida, yãmb menga kelgdame kɔa n ning tɩ vraiment ça ne va pas, yaa nasaar dãmb tɩ concours de circonstance ka re nina ka tog n wa yaa n gom zãma yʋʋr yĩnga la yãmb wa tɩ yẽ ned yam sẽn pa seka meng zak zãabo t'a a zãag tẽn tõr vɔlo yaa dũni yik tagms rãmb la woto kɔa. Yaa bʋk n bala yaa bʋk n bala, yaa yãmb yeela yãmb pa ne sɩda. Donc la hadith ninga sẽn yeela tɩ sɩda ka tõe n sɛ wã, yẽ me kõta bõe pɛlg kengr kɔa. Hadith kãng yeelame tɩ la tazalu taifatun min ummati ala alhaqi mansurin la yadurruhum man khalafahum wala man khazalahum hatta ya'tiya amru llahi wa hum ala dhalik, أو كما قال صلى الله عليه وسلم. يعني لا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورين، تي كان أم باقي تي نبي من بورن دموا إن سيبقى سيأتي أشيد لبنا أنشوني لا يضرهم من خذلهم، أزغلن بحبم كنم هربمبا ولا من خالفهم، أزغلن كبوبمبا ينوزغني بمبا كنم هربمبا بلا فهنا سون سيريا. Neb n be tɩ b rãmbã me sã n yel fo tɩ fo base dẽnda fo base, fo sã n tõdge. Fo paamda problème sã n wa lebga a tẽng ned ne tɩ f ka zɛɛda gãt n wã ye. Fo sẽn ne wã sẽn yel fo to-to wã sãn ka fo base, ad fo me tʋls m na wa bee ne tõndo wa bilgr bala yaa wala mam na commissaire quoi, n yõk yãmb biiga. A biiga sɩd tʋma tarma zol tʋʋm tɩ mam yõka. Yãmb mim t'a sak n dãmb fãa na n tʋʋda maam bɩ tʋʋdame. Ala yi Joakim biida sẽn yõka tɩ docteur dãmb fãa bõsa suuri ra wa wẽnd ne wẽnde t'a zãgse tɩ yaa subhanallahi, tɩ yaa wala tʋʋm tara raka pʋ-peelem wɛ. Wingame yaa beem soalgdga Wẽnnaam wat n vẽnega lame ges yẽ la ilaha ka woto. Donc mam sã n kell n yals ne a dɩɩm lebgda zu-loɛɛga, nebã meng wat n datame tɩ mam paam problème quoi, tɩ b maan maam n dole. Wat n datame mam paam zu-loɛɛg quoi, tɩ b paam n tʋm maam salo n lebse, parce que fo ka nin tɩra quoi. Yãmba ne ma a sakande n lebg procureur du Faso ka woto. Bon, tɩ kam wa tʋʋm zagd quoi, wala mikame tɩ lumbid naab biig n be be, bala yaa yẽ zoa la lumbid naab la ka woto, tɩ lumbid naab yiki manega a maku baab rãmbã n kãag goabg la rɩtgo wa t'a n sig n yetɩ a sakande tɩ bare wa n na n ges f lame. Yẽ naaba, yãmb wa n na n ges daa maan ne woto, yãmb da segd n buglã maam ka woto. T'a yetɩ sã sɩda kamba la yãmb ne wã n biiga maana bõe maan n waa bĩnga commissaire yaa ala rũnã sẽn yaa arzũmã wingame tɩ na n ka yi n na n kẽnga neb mako, bala sẽn be be rasmã naas la woto tɩ a me wa n na n yẽs yaa tɩ moos yet tɩ bii tarama a tar zom sakan na yeela lumbi naab tɩ bõe ka le tar sẽn na n yeele ka woto. Yõ la moosã sẽn yetɩ zom pid noore la yaa fo zom fo na n tɩ mogla laasre ka moga na n yɩ fo zom bala fo na n moga hata sa mi tɩ yaa problème la. Dẽn na sakan sã n sɩd tak dɩɩm wɛ ka woto aya tɩ lumbi naab rɩk n togs yaoog naaba, tɩ yaoog naab tɩ ãn bõn sakan n maan fo woto tɩ b naag taab masã non, b gẽesda lame wã. Dans tous les sens. B gẽesda lame ka woto la vidéo bõndo ned n zoe n maan bũmb yaa tɩ mam gom n yel ye gomda ka zems kɔa t'a na n yis audio n na n lebse a audio wã sigra a yeelame tɩ d'abord da gẽesd f lame yãmb pa paam n kelgd la. Wala aya ka paam yeelame tɩ gũudame tɩ b le yeela tʋmã sã yõ wã da gẽesd f lame la sã n le yɩ hao a na bãnge ka woto bɩ. Donc neb sã wa gẽesd fo n samã sã sãn ka tẽngã yiibu wẽna maan gũudu wẽnd sã n gũ fo problème ka kɔa ka rẽ yaa yelle. Voilà, donc tẽ tɩrga meng woto wã a wat n baasa tʋma sãnka dãmb baoosgã buud bala wat n baasa tʋma sãnka dãmb baoosgã buud ãmb pa ne sɩda. Donc yaa wẽna sõngr kɔa de la hadita sẽn yeelã tɩ ka na n bake tɩ neb me sẽbg b sɛɛg n na n sõng sɩda ba tɩ yaa neb nins bẽn yet tɩ b toog ka le be ne bãmba ba tɩ neb sã n yeelame tɩ bãmb sũur ka noom ne b no-kẽnerã bãmb ka na n tol n tar n leb poore hatta tɩ dũni wa yike nin-bãmb dãmb na n ketame kɔa. Wala donc yaa yel bãmba n paasd nebã menga hadis bãmba buudã n paas sũ-keglem encourage ninsaal kɔa sãn ka rẽ sasa ninga fo wat n découragame kɔa, wat n découragame kɔa ba wẽna kɩ tɩ d yɩ sɩd dãmba. Voilà, donc yaa professeur Charlemagne yella d sẽn da gomna ka woto. Ya woto justement an ka bãmb yik n tʋm woto wã tõnd da ka tõe n mang t'a sãnkar poorẽ burkin bii n ket n bee n tõe n tʋm tʋʋm-kãngã buud kɔa. Yãmb ne tɩ ba sã n bee yaa fo sã n deem fo tõe n paama yelle wakat saka yele. La courage n paam n tʋma meng yaa wa ya sõma. D pʋʋs wẽnd barka kelg yaa la ge n da gomda ne yãmb yaa zu-loɛɛga n pa tõe n tog koasdẽ wã ka yaada problème ka woto a ba yɛlg mimi n yeelame yaa bõ yãmb sã n datã m togse na n wa ne condition ye yãmb na n bao bũmb yaa tɔk n kõ maam tɩ mam sui la m dɩk WhatsApp n tɩ le frontière sẽne. Gana bɩ Côte d'Ivoire. Wa yaa zĩig ninga yãmb datame tɩ b paam maam la bũmb dat n zoe n tɩ yɛls be masã sã yaool n yet ad yaa woto la woto la woto n fẽega la m zoe tɩ wa yʋls tɩ m wa bala yãmb me ka zoe wa. Y tẽrame. Yaa bõn-pʋdgo. Ayo, la y zoeem bɩ ka zoe? Zoeeme. Asa la ka Burkina be kɩ tɩ yãmb zoe wa wɛ? Bon, ka ma bi yaa la Burkina la wa. N tɩ leb koa fo ye Gãna yʋʋm wãna. La yẽ me wa zoeem. Ayo, miim yaa m sokame yãmb de la wala. Tõnd n sɩd zeng zoeesa. Wala yʋʋm wãna. Piila nu. Yʋʋm 15. Ya woto. Wame la Burkina be kɩ tɩ Alaji zoa kin yi tẽnga tɩ Alaji rat n belg maam kɔa mo helame ya wa mosa yelame yaa tɩ masab ka leb n kãabd ne noore, b ka le kãabd ne tɩɩme, ka rabsd ne tɩɩme, yaa ne noore ka woto la. Ya woto. Mam ka na n yeela ye. D'accord. N ba yɛlg yãmb sɩ pʋgta maam dũnna, mam da yeelame tɩ yãmb pugla yʋl la zug tog ne pɛka maanem yaafa tɩ m ka na n le. O haya wẽna yɛga. Voilà, donc m conclure tɩ kõm ba yɛlg micro wã bala b sɩ pʋg-tɛɛr dãmba yaa wʋsgo fo sẽn leb zĩig ning fãa yaa n ba yɛlga nebã meng yetame tɩ mam derãasda n ba yɛlg la tɩ mam pa basd n ba yɛlg la yɛse Côte d'Ivoire n ba yɛlga zĩiga ye wa mam meng kẽnga walima tɩ be tɩ ãn ka n ba yɛlg n wa. Yãmb pa na n paam diibe. Ka woto tãmb na n kong tɩ tall n ba yɛlg n wa ka yɩ woto. Ya woto. Donc n ba yɛlg tara sɩ pʋg-tɛɛr dãmba. Yɩɩd yãmba. Ah non, yɩɩdame yẽ ka be sãmbs quoi, bala wala Jibril soore dãmb sẽn be New York. Wala bãmb yeelame tɩ mam sã n le gom n ba yɛlg yelle b na n yiisa maam tẽngã mi tɩ yẽ wã yelle. Tɩ waoogd ka Me zĩig menga. Aya, b me yeelame yɛlg tõe n yiisa maam tẽngã la. Ay bõe maan. B me ratame yaa toogde na n yɩ toogo. Donc Conclusion. Conclusion, wala yel yaa yaada yella kɔa bala tõnd na n basa goama yaa la d tʋmdame ka bas tʋʋma ye ba tõnd mi wa tɩ yẽd n gomdã yaa wala nebã sẽn min kɩs ligdã bõ sãn dɩ yed n tɩ yaa sɩ ligdã sã wa ta million tus koabga wãna tɩ b reed n ka get tɩ baafe tɩ yaa taala muna bon a ka sakd kelgr kɔa ka sakd vʋʋsg wa wala yaa re la d sẽn yetã ba yeelgã meng pa gɩdgda rɩɩb kɔa ayo yaa laasr la Wẽnnaam tɩ maan bʋ yɛla kɔa la yeelgã yɩta sabab yaa tɩ nebã me bãng tɩ tʋʋmdã marsdame tɩ sẽn da ka tara courage n na n paas bɩ a sõng bala ãn tẽ wala bilgr yaa a Sankara yĩnu sã n kõ maam million yaa yetɩ mam da maan tɩ ned wʋm ye bɩ ka woto mam ta welg kõ maam million t'a million yida wala tɩ limam Abdallah wẽna kõb laafɩ mako limam ordonnance wa yĩsa zabrem. Wẽna kõb laafɩ. Tɩ limam Abdallah kõ maam wala 1 million ka million tã la tɩ mam wa taka bala yele a yedma biiga yen kis million la yeelame tɩ b ra pʋsa yʋgre biiga million talla mam sɩyo. Donc ned bã wʋm fãa yaa yẽ. Ay yaa yẽ million la ka sa dẽm togsga ka tõe tɩ ligdã pa rɩ Ya woto. Wala yaa Wẽnd mi ligdã sẽn yaa soaba la sẽn togsdã a kõta courage ne ned ning sẽn da rat n kɩsa kɔa t'a a mi tɩ tʋʋmdã kẽngdame ma biisã kɩtame kɔa ka woto la wala reelame Wẽnnaam sã n yolse na wa taa wakat tɩ fo zãag ligdã menga n dat n kɩs tɩ b yetɩ ka na n dee na n deeg n maana bõe yaa tʋʋmdã la n dat n tʋma la tʋʋmdã me la sẽn pidda bɩ ka woto la yeela gomde tɩ ned yetɩ ad yaa gom kãng n kɩ tɩ ra-kãabã ka kẽeda a me b ra kẽ ye m yeelame yaa talsa noog b sũuri tɩ yaa Wẽnnaam n maane n kõ bãmb occasion tɩ b lob kobi-sisi tusr tusr wãn wãn n da zĩisi n peng ra-kãabã tɩ b gãand n gũ borg fʋʋsgo ãn ka rẽ yaa bũmb b sẽn da tõe n yik semaine tɩ b wẽneg n sɛɛlame fo maanda wãn tɩ fo wa kɩr participer yel-kãnga la sẽn tõe ba sẽn sĩnda b maan laas laas la b maan maas maas maasa yaa a sõngda fo tɩ fo sãn da tar kobi-sɩ fo me paam ne ningame sãn le tẽbr n tẽbda wa kuigã yɩ kuigã tã tɩ sãn ka sa yaa fa n le paam tusri fo ningrame wã la sãn da engage bal tɩ neb t'a yet tɩ b bas goamã woto bãmb tara hectare piika tara bõe maa t'a tanda woto tɩ goamã ka sala. Donc gom kãngã mam yɩlemda rẽ yaa Wẽnnaam n maan occasion kõ talsã tɩ b lob taab bilf bilf n da yĩs n kõ ra-kãabã tɩ b gãand n gũ borg fʋʋsgo y nonga na yɩ woto y pa nonga na yɩ woto Wẽnnaam sã n sak tɩ zĩigã paam n sa kũumã yẽ la sẽn yaa vẽenega kũum goam ka be no-koeem wã. Ned a ye n wingr yẽ sẽn na n kɩ tɩ b maan bõe la morã yet ad Wẽnnaam da pʋɩ faada alqur'ana pʋga fo yen tõog kũuma bas ye soaba faada Wẽnnaam pʋɩ la qur'ana pʋga yusikumullah fi auladikum lizakari mislu hadhi l-unthayayn. Wẽnnaam pʋɩme pag rɩkda woto, rao rɩkda woto, ma rɩkda woto, ba rɩkda woto, bii rɩkda dɩka woto fo yen tõog kũumã masã bala. Dẽnd ned ninga sãn wʋma gomdã n ges tɩ yaa sɩd t'a a rata bũmb naata na wa sõng n participer, alhamdulillah. Fo le yeelame tɩ gomda zabda fo la rẽ kɩ tɩ fo ka na n wa ne bɩ base pipi kam n pa reed n dɩtẽ yiib n soaba fo ka naagame ka tõe tɩ Wẽnd ka pidsa bɩ ka woto. Wala d yet n na n basa goama yãmb mim tɩ wala yella sẽn sɩnga ka ta yʋʋme la Wẽnnaam sõngame t'a a zãagame a zãagame tɩ bõe kiuugã yiib la bilfu sẽn kiuugã tãab pʋgẽ bal koa tɩ tõnd sẽn paama roglga 70,000 tɩ tõnd togs 70,000 sẽn dɩk n paam bũ-ninga n ka na n le wa a zug ye ka woto la bõ rẽ poore yaa tus piiga yaa tus ba woto wa neb mi envoyé 1000 francs, 2000, 3000, 5000 semaine na pʋg menga. Bon, nebã sẽn envoyé wa a fãa sẽn na n taab pa na n yɩ wa tus a yiibã a tã ye ayo la b envoyé da téléphone no wã kɔa yaa kobisi yaa tusri la ned fãa kɩta a sẽn tõe wa ned fãa kɩta a sẽn tare nina tõe n kɩsa tusrã menga t'a yɩ nina sẽn kɩs million kɔa a bee yẽ soaba me a pãnga yẽ me moyen wã la yẽ get kɔa n kõtẽ ka woto la a bɩ bãng tɩ d sẽn yet tɩ d kãna n le gomdã wã wala ligd dãmb nins b sẽn kɩtba tɩ zu-loees nins b be be wã tɩ yaool n yaa ãn ne rien de temps ka yɩl kiuugã wãn pʋgẽ parce que a fãa pa ta yʋʋmda a pʋs n pa kolg yʋʋm ye ka woto la Wẽnnaam sẽn maan tɩ tʋʋmdã réaliser a réalisation wã taa 80 % wa parce que yaad yaa bõe la yaado yaa zĩiga la yella meng hakɩka ka woto la bon zĩiga paamame ka woto bon yaa sẽn yaa zĩ-zãrg bilfã yaa lalse la ningda parce que ka tẽngã pʋg zãng ye ka woto ba pĩn yaada fãa yaa bũmb sẽn dag n zãn ne tẽmsã tẽmsã n me n tɩ yekba bɩ ka woto. Voilà, donc la yaa 16 km ne tẽngã yaa sẽn ta wala 20 km n doglg meng sãn ka ra toelgã ka rẽ baa yɩ ka ta 20 km ne tẽngã. La ne fãa kogr la sẽn yẽlgd n kẽnd. Pʋsẽ yaa wogdg rãmba le n kiidda yaa wogdg rãmba le n kiidda. Donc ne ka bal tɩ beme. Pʋsẽ pa wogdg rãmba le n kiid wa ma biiga bɩ pa woto yaa lislaambã fãa ren wa ka woto. Bon, dẽnd yaa lalsã dẽnd sẽn keta ka waoog wa sã yaa wa zu-loees nins b sẽn be be wã yaa Wẽnnaam yaa naaba n maan bũmb fãa ne a wakato tõnd pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo baa pa woto tɩ tõnd ki ba kal yã n ka tol n kẽnge tɩ tõnd zĩnd n mak n kong n yãb sũ-toogo yãb sũ-toogo ka woto la alkiyoma ned fãa na n dɩka a renda sẽn zib n tõe n sõng la b sĩnd n ka sõnge Wẽnd na n yõk b lame bɩ ka na n yõke Wẽnd na n yõk b lame ka woto tɩ pa sokd sẽn yik n na n dãmba tɩ tʋʋmda vaale bɩ ka woto tɩ pa sokd sẽn yik n dãmbda yʋng la wĩnga n baood yɛl n na n kẽesbe sã wa ka tõog b lebg n dat n dogl fo menga yɛla la b rat n tõd fo menga tɩ nebã yamã yɩ fo ka woto la yẽ pa problème nabiyaam dãmba b sora fo sãn dɩka n paam bãmba na n paama fo fo ka tõe tɩ fo rẽnd na yẽ ka na n ta bãmb ye bala fo ka ta bãmb ye la fo me na paam sẽn na paam tɛka rõadga pãbre tʋʋre paoore kisgu fãa fo na n yẽeme dẽ la nindaare tõnd wa n paa problème a ye tɩ ala yi zoaki me da sãam sũure Wẽnnaam meng la sẽn tar bɛɛbã bɩ ka woto. Donc fo tar bɛɛb bɩ Wẽnd meng la sẽn tar bɛɛbã la découragé ka woto la. Voilà, donc découragement ka be tʋʋmdã sẽn ta niveau ninga wã baa t'a sã n wa pa tõogre d bõsda Wẽnnaam ne a tõogre la ba t'a sã n wa pa tõogre Wẽnd sã n sak na wa tõogame bala neb n na n ki. Bɩ ka na n ki. Ne ki yã vẽenem. Pãng yaa a yaa bũmb sẽn sɛte, pãng me le yaa bũmb sẽn paamde ka woto. Sõor wa neb sẽn da tar pãnga Nde fo nin-goalemse. Tɩ yaa bãmb n gɩd yɛla hal tɩ ka tõe n yee n wa ki, wala b sẽn da rig yãmb tɩ yãmb tɩ be gãnã wa yaa yãmb da tõe n waam da yaa pãng yaa d ka na n bas ye. B riga bãmb tɩ be gãnã bala bãmb pakd pʋsd n kelgde bãmb wa wʋm t'a soaba yella sãamem wã tɩ bãmb le kub bie ka woto la donc. La rũnã a soab me n zoe. A yẽ me baooda maras nulli la b yẽ me baooda maras nulli ka woto. Retour à l'envoyeur. Toto. Donc a koɛɛ bala n maan tɩ fo sẽn gɩd woto ye tɩ ka tõe n ta wã tɩ Wẽnnaam wa ne pãng sẽn yɩɩd fo rẽnnã tɩ bao tõog n maana tɩ fo zĩig ge tɩ bas na n ki n bus ki n maan tɩ Wẽnnaam sɛɛs fo mengã pãnga tɩ pãn-valengã rãmb yik n tʋmne la b ka tar pãng yella fo ka tar pãng n gɩdgd be tɩ fo zĩig get n ba tɩ tʋmne. Y maan tɩ yɩ dũniyã. Yɛla sẽn na n ki ye tɩ na n kiim mo liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula. Badr zabra yaa Wẽnnaam yeelame yaa tɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam a gãaname yẽ yʋng kɔ a gõeeme suratu Ali Imran yãmb na n yẽ wẽne tɩ Wẽnd sẽn yetɩ wa id gadawta min ahlika tubawi'u lmuminina maqaida lilqital wallahu samiun alim إذ همت طائفتان من المؤمنين أن تفشلا والله وليهما. Bon, nan ba ha nasã la d goma moonã tɩ d fasem taab bal kɔa n ka rẽ ba Qur'an ka pẽme n ba yɛlg pʋg taab noog Qur'an beebe yaa wakata yĩng la d sẽn datã. Wẽnnaam pʋlma nabiyaamã yaa t'a na n sɛga bɛɛbã la a zãma wã na n yɩ bilfu wʋmdame la bɛɛbã zãma wã yaa bedre la nabiyaam zãma wã meng ka na n arme ye buuda sʋʋs la bãmb wã ka be la bɛɛbã na n arme lame la nabiyaam zãma wã n na n tõog wʋmdame yẽ la zabr ning n boond tɩ Badrã. Rẽnd Abu Sufiyan Badr zabra meng sababa Abu Sufiyan yii Maka na n traverse Madin ne logo n tɩg n koose la sẽn na n traverse mikame tɩ yaa mak rãmba b sẽn da rigi wala Suhaibia yaa Grɛk tẽng ning n boond tɩ Grɛs neda wa Rum la b boond tɩ Grɛse wala Rum maan yaa yẽ yaa Italie Rom tẽnga la Ruma yaa Grɛse. Dẽnda Suhaibia yẽnda bee Maka n paam ligd sõma tɩ nabiyaam sẽn wa loog Madina sallallahu alaihi wasallam la a Suhaib sẽn dat n loog la a ka tõe ye logã yaa wʋsg wɛ yʋgmã wã piisã dẽng bi-bees bala n wa n yẽ n yeela tɩ tõnd mim fo rat n bab sasrã wã yaa la ka ka ye fo logã yĩnga fo meng bala fo meng sã n mam loogr tɩ paam fo menga fo tõe n paama yel kɔa bon tɩ wã yaa log ka tɛka yẽ na n maana wãna n loog t'a wa yetɩ a boa yeela tɩ sã woto tõnd na n basame tɩ fo na n basame kɔa tɩ tõnd tall fo tɩɩda, c'est à dire yaa marché buud kɔa fo loga fãa tɩ tõnd wʋk n pʋɩ taaba wa bi-bees sẽn na n ta wa bãmb b tãb b wãna n yẽ taab n wa yẽnd fo na n basame tɩ tõnd wʋk logã n pʋɩ taab kɔa n da surveiller foomã tɩ tõnd me sĩnd n bas tɩ fo paam n kell n yi tẽngã n tɩ paama Mohamad fo sã n tẽ boto bɩs tags n gese tɩ d wa beoogo t'a kell tɩ n pa na n tags ye bɩ wʋke ya wʋmdame a kell n basa neb tɩɩda la a looga la mi tɩ yẽ wã wẽgdo yaa paka lame yaa me baooda a menga ka woto bõ la zẽng sẽn ka bãmba wa Musab bun Umayr dãmba sahabsã fãa bal wɛ alladina ukhriju min diyarihim wa amwalihim b rigb lame n yiism bas b zagsã la b rees b arzegsã ka woto la dẽnd bãmb wa n zĩime wa yẽ Abu Sufiane t'a a pãrg tẽngã kɔa la fo mikame tɩ yaa fo menga fo yʋgmã wã wɛ a sakan yʋgmã wã la piisã yãmb da basã yaa log bãmb la b kell n kãag n dabd n na n tɩ koos kɔa tɩ lebg ligdi yãmb mi tɩ yõ pa sakr ye tɩ sahabsã yẽ n yetɩ haya logã la yãmb la ne Abu Sufian sẽn kẽnna bon yaa tõnd kamba. La sẽn wẽneg ne yemsã wãn bala n sõgda n digd n kɔa yẽnda patron wã n be taoorã yɛlsa sẽn boond tɩ magdugã convoi wã taoor soab la b boond tɩ magdugu dẽnd yẽnda magdugã n be taoore la n pʋgdb n sõngd piisã n kãanẽ wã tɩ piisã ra kẽ moogã wa yaa bãmb kam bal wa a kom bõonego la yemse bon donc maa wã yõ wã yaa b ta bal n yeel yaa bu Sofiane tɩ yeel mak rãmb tɩ tõnd deega piisã bõe la a na n maane? Yaa bãmb log. Yaa tõnd log wa tɩ yeel tɩ tõnd deega loga saam wa la dĩinã sẽn ka tʋmd n sɛ n yaool n wa sokã dẽnda tɩ sok nabiyaamã. Donc bãmb sẽn wa n seka b na n paama nabiyaamã ne t'a traversa tẽngã kɔa alors que tara territoire yaa tɩ sãn liibe fo ka le tõe n tɩ kẽ be n maan ned ye yãmb pa ne nabi Musa sẽn na n zoe n yi Egypte yaa a Firaon dag yaa naab yaa wala yaa Egypte naam kɔa sẽn na nam sẽn da be n yɩɩd yẽ yaa yẽ zu-beeda la a wẽn-kɩɩsgã n kɩte tɩ a yʋʋra yi wa kɔa ka rẽ a yeelame tɩ alaysa li mulku Misra Egypte naamã ka maam n so la dẽnda ka so dũni zãng naabe naam ye. Nabi Musa sẽn zoe n wa tɩg n kẽ Jordani wã yẽ la boond tɩ Madian a sẽn kẽ be woto wã bala n paam nin-kẽemã n tɛg n togse tɩ yẽ bee zoees zugu nin-kẽemã la bas zoeesã najawta min alqaumi zalimin a ye fo tɩlgame Firaon ka le tõe n kẽ ka n maan fo bũmb de ka ne dẽn tara territoire dãmba Abu Sufian n paam n yi Madin soogã masã wã bon bãmb ka le tõe n maana bũmb ye tɩ b explique nabiyaamã sa sallam nabiyaamã tɩ ay a sã wa lebgd n bal yaa a sẽn tɩ ra log ninga fãa tõnd deegdame bala a sẽn na n dɩk n tɩ koose Kuraish rãmbã tʋʋm meng la woto kɔa rihlata shita'i wa saif parce que bãmb mengã tʋʋmna yãmb la tɩ n mi tɩ maka koodr ka be be baa fɩ maka maan baa fɩ kood meng woto ka be be koom ka be be meng ye ga woto sãn ka zamzama wẽnnaam sẽn wa n pusga wã nabi Ibrahim tɩg n sika a zaka rãmba biwadin gayra zi zar'in baa fɩ yaa désert pʋg la sẽn tɩ sikba yaa tãma kug sabl sabl sʋka la b tɩg n sik zaka rãmba me tɩ yõ yelle sãn ka wẽnnaam sẽn wa n pusg zamzamã tɩ b na n paama donc mak ka tar baa koodo mak pa tar baa fɩ tɩ nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaaba sẽn boond t'a Abdul Manafã Abdul Manaf n wa n yeel Kuraish rãmbã tɩ b wa ne ligdi tɩ b kẽng voyage tɩ b sõng taaba puisque hegiimna nebã wata roogẽ wã wakat fãa nabi Ibrahim sẽn dag n moona bala ka tar wakat tɩ nebã ka wat roogẽ wã ye kɩtame tɩ commerce marsda be teeda raadame tɩ Abdul Manaf soaba yel nabi bõndo Kuraish rãmbã fo tã n tara tusri fo watane fo sãn tara million fo watame fo sãn tara tus pisi fo watane t'a tigmã zãnga a sẽn yik montã ning fãa b kẽng n tɩ ra log n wa koose sã n wa sa la b sẽn lebsd ned fãa ligdi fo ra kɩsa tusa tã fo ra kɩsa tus pis tã ka sa tɩ b tɩ yõoda la woto tɩ b divise tɩ zems taab tɩ b pʋɩ taaba sõgda taab kɔa m da kɩsa tus koabga ne sẽn kɩsa tusr fãa yõod yaa ye yaa sẽn maan a nin na n sõng taaba y fasem nan be. Donc yẽ sẽn maan woto wã fo me ligdã sã wa sɩndg tɩ fo ratem indépendance fo tõe n dɩka ligdã n kẽna fo tõe n maana commerce fo tõe n welg n basa groupe kɔa n tɩ ra wat n koosdẽ dẽnd Kuraish rãmbã maanda woto la yaa bõe n kɩ tɩ b tõe n paam tɩ nebã wat n daad b tɩɩda yaa roogã kaagdbã yĩnga la wẽnnaam me tɩ li ilafi Kuraish ilafihim ilafa ya association la ilaf kɔa neb sẽn naag taaba association kɔa n tʋm ne manda flotte commerciale yãka neb tɩ tɩ be halka yaa bãmb neba tɩ b tõe n tʋm bii meng ne logo t'a be a be taoor tɩ yʋgmã wã kẽnda nebã sẽn zoet wẽnnaam doogã la b gũusda roogã lohormã ba kɩvendame so gɩtbã b pa yekd mak ned n dee tɩgde wẽnnaam meng n yeel woto awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhatafu an-nasu min hawliha. Harmã tõnd maaname t'a yaa basem yam aminan, a yaa basem yam zĩiga n yaa laoorem zĩiga tɩ b wʋm tɩ b yeka neb n dee woto la b wa n fãa woto la neb ka wat n kẽ mak n wẽen dee bũmbu, ned ka yekd mak neb n dee tɩɩdo ba yaa biida yãmb confier ne logo t'a kẽnda caravane na gilli na n conduire lame n lebg n wa ne maka yãmb sɩda. Donc mak rãmbã tʋʋmda ra yaa woto de la Wẽnnaam sẽn yetɩ ilafihim rihlata shitai wa saif. Rihla wa yaa caravane na kɔa b sẽn manegr logã n sẽb n zomde n tɩ koose n tɩ raka n tɩ kooska la Wẽnd falyabudu rabba hadha albayt bɩ mak rãmbã tũ Wẽnd kɔa b yɛɛs Wẽnde n tũ roogã soaba yɛɛsɛ roogã soab kɔa n tũ alladhi at'amahum min ju tɩ bala yẽ n dɩlg bãmba yaa roogã sabab la commerce sẽn marsda wã ka woto la dẽn la rɩlga bãmba tɩ bãmb paam n dɩtẽ la b yaool n ka koode wa amanahum min khauf n leb n maan tɩ ned ka yekd bãmb n deed b teedo rabeem ka be ya wala bõndo rũnnã kogl weoogã sẽn be tẽng ninga mõnd tɩ wa gẽe yeng bal wa bɩ ka woto ned ka ah bon ka woto la. Donc yaa woto mak rãmb da be amaanã pʋga dẽnde n talla woto Abdulmanaf n maan yẽ wã n yẽ me yagensa wa n dɩkame n tar n tare dẽnda Abu Sufiyan dãmb sẽn wa n kell n dɩka yaa mem tʋʋmdã kɔa yãame dẽnd b sẽn na n looba yaa sã b na n kãana réfugié politique rãmbã bɩ boonda bãmb tɩ bõe zoɛtbã wala a gomda meng bal la woto na n kãana zoɛtbã tɩɩd fãa kell n na tɩ yaa logo n tɩ koose sã wa a pʋɩtame tɩ yaa rɩɩb tɩ tẽngã fãa sooga tɩ bãmba yaa tõatba bãmb yaa lebga bãmb niyood sẽn yi kɛɛng wã ka woto dẽnd logã yek n deega yaa a yaa tɩɩlɛ bɩ ka tɩlɛ mi t'a yaa halale tɩ sahabsã na n yekba dat n dee logã Abu Sufiyan me a sẽn kẽngã bala a paama kiba tɩ préparation prépare n na n dee yẽ tɩɩda t'a na n lebg n teem sore dẽnda sẽn na n tɩ yi sor ninga wã yãmb yɛsa ka n gũuda kɔa t'a tɩ yi wa hal kaya yãmb pa tara kibar wa ka woto n tɩ ta maka la yẽ menga taoor t'a na n pa ta maka yẽ sẽn yaa caravane kẽeng tɩ a kẽnna a kẽna maasame t'a bao ned n luwaase n yao ligdi yetɩ zoe tao-tao n tɩ n togse Kurais rãmbã tɩ a Mohamad ne a neba b rat n yeka tõnd n dee tɩɩdã a fãa yek tõnd de fãas ka wa tõnd pa tar baafɩ pa tõe n de b yɩɩda tõnd wa. Donc woto wã masã mak rãmbã na n demaarame n bãmb me na n wa kɔa wala n sogle n wa defãnde tɩ Abu Sufiyan wẽneg n taa maka n yet aye tɩ zemsem logã sẽn paama yaa tɩ b ka tõog n yek tõndã bala a zabr ka ye t'a Abu Jahal bãmb da rat zabrã tɩ b kell tɩ non ka tõe ye t'a Abu Jahal dãmb paam n zommame kɔa wala tɩ b tʋm tɩ b wa yeelba tɩ a yella sẽn wa to-to wa basɛ ned n boond t'a Hakim bun Hizam tɩ yẽ gome basa yella woto yaa tɩ yaa logã la zabrã la logã ka paam n dee ye tõnd na n maana neba yaa tõnd neba n t'a Abu Jahal yetɩ ka tõe wa yeta Utbat bun Rabi yẽ la paoor soaba nin-kẽem kɔa la Abu Jahal la naaba kɔa zabrã patron. Donc yẽ sẽn desɩɩda bala zabrã ka tõe n vaalg bon sẽn ka zabrã goam la d gomda d ka na n yals n wa ne detail bãmb fãa wa yetɩ wakata saame la almuhim nabiyama sallallahu alaihi wasallam ne sahabsã bãmb me yiime n ning b yam n tɩ yaa Abu Sufiyan ne kamba ya b yɛka bala yetɩ a maana wãna Abu Sufiyan a yãmb da reega tõnd log la Wẽnnaam yõk n kõdo a kuil n tɩ wilg tɩ tõnd deega d logo la ka yɩɩd woto b ka na n wẽ b ka na n maana baafe yẽ me ka tõe n maan bũmbu bãmb yi woto n kẽnda yaa bãmb ka mi wa mika Abu Jahal dãmb la bãmb na n tɩ sɛge mi tɩ yõ yaa mosiiba bãmb pa tar sʋʋs ye bãmb pa tar sogl ye ka zao wiid ye yaa neb sẽn yi n kẽnd woto sora zugu wa gʋga n gẽesd n kɔa sã wã yẽnd karavanda bal b yek n dee tɩɩdã n kell n kẽnd woto bala n wa taa n yek taab woto kad kana lakum ayatun fi fi'ataini iltaqata tɩ yel solem Wẽnd sẽn na n wilg yãmba. Yaa zãma a yiibã sẽn na n wa tɩ teedg taab raarã fi'atun tuqatilu fi sabilillah zãma a ye wã bãmb zabda Wẽnnaam sorã pʋga, c'est-à-dire bãmb yaa lislaamba, wa ukhra kafira t'a Bu Jahal dãmba bãmb yaa rʋb tũudba, bãmb yaa kɩf-n dãmba yarawnahum mitlayhim ra'ya al ayn lislaambã sã n yaool n yaa sẽn get bãmba bala b yɩɩda bãmb n yɩlme bala bãmb yaa ne koba tã la zak yaa tɩ bãmba yaa tusr la zaka mi tɩ yaa n différent yaa triple normal. Wala a Hakim bun Hizam soaba n wa n yet tɩ yẽ na n lebgame quoi, parce que zabra ka tar yõode bõ tɩ neb sãn da yetɩ sã woto bãmb me beene kobs tã la zaka tɩ bãmb dãmbã me lebge tɩ kell neb kobs wɛla 50 kɩf n dãmbã wã tɩ lislaam wã yɛs ne neb kobs tã la piig la a tã yãame mi tɩ yõ yaa triple normal ka woto tɩ zabra sẽn na n zaba yaa a koɛɛ bala yaa zabra lislaam n tõoge n yaool n da ka tar zab teede mi tɩ yõ yel-solem la de la Wẽnnaam yeel yaa walau tawaadtum lakhtalaftum fil mi'ad sãn da kõ kibare yetɩ y seg taaba la yãmb ka zãad zab teed la y na n tõogame y ka na n sake yãmb menga na n yɩ no-koeem wã ka woto id antum bi udwati dunya wa hum bi udwati lquswa warrakbu asfala minkum bãmb be bil udwati dunya bãmb be kãngã kote kɩreng ning sẽn pẽe wã tɩ bãmba tɩ be hal kote n ka t'a Bu Sufiyan dãmb zoe n kẽng wa hal kaya sẽne n tɩ yi be n looge ka woto tɩ yãmb gilgdmã sã bãmba gẽesda yãmb tɩ yãmb gẽesda Bu Sufiyaane tɩ yãmb wa tɩɩdg taab woto liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula tɩ yaa Wẽnnaam sẽn dag n yeel tɩ yel ning na n tʋmam wã lislaambã na n wa sɛga bãmba nu-zaala tɩ bãmba arme lame tɩ b baas n tõoga Wẽnd datame tɩ yel-kãng yɩ kɔa de la Wẽnnaam sẽn maan tɩ ned baa yembre ka tar yella kibare yãmb gẽesda logr na n dee tɩ bãmba gẽesd yãmba tɩ yãmb kell n wa yek taaba ka woto lebg zabre almuhim yaa sẽn dat n yeel yaa pãngã tõnd ka tara ye bɩ ka woto la Wẽnnaam tõe n komsa sẽn tar pãngã yẽ pa toog ye maa tɩ Wẽnnaam kõ tõnd menga pãnga n paase tɩ bãmb mengã ne pãngã fãa bɩ b wa sok n gese maana a wãn tɩ wa yaa woto Wẽnnaam yella ka tõe n bãng n sade yãmb zoe yẽ nu-zaal soab sẽn dig buurã wa soab bɩ Kẽeme. Ye yãmb zoe yẽem bɩ ba yɛlga yãmb pa yẽ yẽ Ai yẽ meng na ka zãr wa. Nan ka zãr wa tõnd yẽ yẽ ka wa bɩ ka woto Eh. ye aye non yaa tõnd tẽng yella yaa tõnd togsdame baa sẽn na n togs n paam yel ning yaa bɩ d na n goma n bala bɩ bõe Ya woto la. RSP wa wa n yasa woto wa mikba tɩ pepla sẽn yas neng ninga bãmb ka tõe be. Armée jusqu'aux dents. Tɩ b maneg b larem dãmbã woto n lebg n rãnge bala la b kõb so tɩ b loog ka kõn kõ sor meng wa lak la b bas b so tɩ b looge la b yelba tɩ a ça nous dépasse, ça nous dépasse. Tõnd gesa yẽ tele wã yãmb ka woto la mi tɩ sã yetɩ pãnga ka pãngã meng n da sa wa Wẽnnaam sã n dee pãnga Wẽn deega lame ba fo pãngã sẽn yaa soaba ka woto Nabiyaam sala sallam yaa a na n wilgame tɩ wakat n na wa zĩnde tɩ lislaambã tɩg n dee Faris naamã mi tɩ yõ mosɩɩba lislaambã na n luba Rʋʋm naamã a yõ yaa yel-solem meng dɛ a na n tõe n tags yõ n fasme nabiyaam na n yeela raarã dẽ tɩ b karga Madina n gũbg woto n dat bãmb n kʋ tɩ yiib zĩnika ye donc tɩ Yãmb na zemagd hal. Tɩ munafigsã na n laad n maan tɩ ges wa an sɩda Mohamad dãmb wa fo n nan ka tõe n ta ba yire maka n lang tɩ n gom nasaar dãmb capital beld goama ka woto la tɩ Wẽnnaam yeela t'a yeel yaa qul allahuma malika almulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhayr innaka ala kulli shay'in qadir yeel yaa m soaba Wẽnde fo n so naama naama meng yaa fo nug n la a be tu'ti almulka man tasha fo kõta naam fo sẽn data soaba yãmb sã n dat n bãng yẽ bal bɩ d yals Burkina Faso ka n ba Michel bɩ a pʋʋgẽ n kooda. Tɩ politicien ba tar neb yella na maan yʋʋm 60 bɩ 50 n tar taab tʋɩ. Bãmba rãmb dõd bãmba tɩ bãmba rãmb dogl bãmba yelle ha tɩ yaa problème mi tɩ politicien ma tõnd kelgd b sẽn tʋʋd taaba la n ba Michel le tõnd da pa me Wẽnnaam me tɩ n ba Michel n na n dɩ naamã bala a tõnd wa zĩim tɩ Général berber be. Ye tõnd wa zĩim tɩ be tɩ ad naam n na n dɩ naamã yʋlla Michel Kabor la tɩ yaa yo tɩ yaa ka faanda tɩ yaa no-koeem moto n ba Michel wa reeg b naam le rɩk b vɛsd dãmb n paas bala ka rẽ n ba Michel da be ret to bɩ ba woto yãmb nongame n ba Michel yaa tẽngã naaba ka noom yãmba Wẽnd n kõ n ba Michel naama n ba Michel deega a naama bɩ ka woto. Tu'til mulka man tasha Wẽnnaam yella la woto tɩ sẽn dag n zabdba n lutd n tʋʋd taaba bãmb pa paame ka rẽ neb n da rat wa bɩ ka woto a koɛɛ bala yẽ exemple la ka tõe n sa ye. Tõnd yã kona bedye yaa tɩ b yãaga woto n peeba t'a tɩ kẽ sɩlg n na n yi tẽngã tɩ yaa a Robert ge yi n wa n deega naama. Donc naam yaa Wẽnd n so a sãn deega bala, c'est fini. Donc sẽn tara pãng rũnnã wã wẽnd ne Wẽnde pãngã na n saam. Tɩ Wẽnnaam sã n baka yɩ tõnd nifẽ bɩ ka woto sẽn yaa b valemsã Wẽnnaam na n kõ la pãnga tɩ sã n mikame tɩ b sɩd yaa mumin dãmba n ba yɛlga baasɛ tɩ wakata saam. Kell n kẽng tɩ yãmb la gom-gom ninga gom meng gom gegemde kell n baas yẽ. Bɔn wakata yaa bũmb sẽn sa la ned sẽn na n kʋm zĩig ning bala d ket n yalsame m gomda zugu yãmb mim tɩ sã n na n ges dũni wã histoire yaa neb a na n tõe n bãng t'a Maamar Kazafi Libi naabã b tõe a tõe wa yɛsame tɩ kamba pãbda la b lobda kuga t'a kaagd zɩɩmã woto n getẽ n maan tɩ antum abna yãmb yaa mam kamb wa daa maane woto tɩ b ka geta sẽn maana fãa ye rũnã la b ne kɔa pa woto yaa Wẽnd sẽn dee naamã wala nan nam sãnda menga tɩ b yõka n luud wa bandi yaa wa film western kɔa b yõka n luuda wa Saddam Hussein dãmb pa woto la bɔn yaa Wẽnd n yetɩ naamã saam kɔa naamã sã n ka sa fo sã n yik n teedge fo ka tõe ye la sã n sa ba b wa n paas fo pãnga fo pa tõogd ye ka woto tɩ tõnd data n kos nebã sugri yella sẽn namsd b rãmb fãa b maan sugri tɩ ba yella kaoosd yaa bũmb tõnd sẽn dag n segd n wa rog n mik tɩ tõnd baramba rãmb zoe n maana lame wa yaada kɔa n maa tõnd kẽem dãmbã tɩ tõnd da wa rɩka faado dẽn tõnd demaara t'a ka yɩ kuigã wãn tɩ tõnd tar zu-lɛɛgã ka kaoos meng wa yãgdam n dat tɩ bũmb yaa yʋʋm ka tɛk yelle na n maana sugr bala tɩ a zu-loeesã ka tõe tɩ tõnd basa ye a yaa kẽnkẽ wã yẽ ka kɩtɩ tɩ tõnd basa ye wala zu-loeesã la tõnd ka tõe n dɩkd fãa n togsd n kɔ ka woto tõnd kot n bala tɩ b maan sugr tɩ Wẽnnaam sã n sake na n yɩ tõnd nifẽ wo ka na n yɩ tõnd nifẽ wo yaa bũmb sẽn na n wa réalise kɔ d kota Wẽnnaam t'a yɩ nife ka woto a yaa bũmb sẽn na n wa réalise neb ninsba sẽn ka ratbã Wẽnd tõeme tɩ bãmb mengã le wa rata. Wẽnnaam yaa tõog naab wa neb sena Omar dãmb n da ka rat les laoongã pa woto la dẽn Wẽnnaam wat n yãka pãnga kote a ye wa tɩ b lebg n wa ra lie ka ye tɩ tõnd data yella sẽn ka ratbã sã n ka bao zĩig n kẽ na n maana bõe dẽn Wẽnd tõeme tɩ sẽn ka ratbã b wa rata Wẽnd tõeere maa tɩ b sẽn tõe wã bɩ b wa ka tõe Wẽnnaam tõeere maa sẽn ka tõebã bɩ Wẽnnaam wa kõ pãnga tɩ b tõoge ka woto la wala. Donc tõnd na n maana sugr bala la tõnd ket n kot Wẽnnaam kɔ tɩ baa kaoosda découragement ka be inchallah. N paasd yaa ka zãma a ning tɩ tʋʋm na n zĩm woto wã hakika a taux de réalisation wã sãn dɩk n compare ne temps de réalisation wã pʋʋsda Wẽnnaam bark pʋsgo. Wakat ninga sẽn dɩka ne a n be niveau nina wã n saka en tout cas yaa woto d pẽgda Wẽnnaam wʋsgo la d ket n baooda sõngr n paase n ka ne découragement ka tõe n zĩnd wa parce que yaa wala yeta d sãn ka baasame neb n na wa baasa n yaa sɩd zug n sɛ wã hakika neb n na wa baasa. La d tɩ Wẽnnaam yɛla yaa Wẽnnaam yãka yel-kãnga yaa n yetɩ yaa zagl n na n maka wũmda sõma donc yẽ n maanda Wẽnnaam sã n yetɩ ka fo na n maana ba fo rata ba fo nidgd pãnga fo pa tõogd n maana kɔa. Parce que sahab sã maana yɛl nabiyaam sẽn ka maan wa wat n da togsd Faris zabra yaa nabiyaamã sa sallam yeelame tɩ lislaambã na n wa tɩg n deega tẽngã naam n kẽ palɛ wã n wẽ palɛ wã zãng woto a sodaas la a kalg n maan tĩisã pãng ning sẽn be be wã tɩ b fãa n yõgb tɩ b lebg yemse tɩ b rɩk bõnd woto tɩ lislaambã b sãnem dãmb la bõe rãmbã b sẽn dag n bĩngã tɩ lislaambã meng rɩkd sãnemã ne rʋgd woto n kiigd woto wãme lislaambã sẽn na n dee yõor-raarã ge tɩ b tog soaba yʋʋr la Saad bun Abi Waqas. Wẽnnaam yɛl bɩ yĩnga a lebgame n targ n yɛs n get tʋʋmda woto ya wa film quoi t'a na n explique nabiya a sok n nebã sahaba sẽn zib n zĩnd be wã yãmb tẽra nabiyaamã sẽn da kõ tõnd ra-kãngã raar kiba ra be tɩ be tɩ tẽrame y tẽra b sẽn yetã na wa yɩ to-to wã tɩ be tɩ tẽrame a yɩ boto bɩ ka yɩ woto tɩ b t'a yɩ woto t'a a lʋɩ maan sutuur ka woto la ba tõnd pa tõaga tɩ yaa tõnd kamba n zemsame. Salamu alaikum. Alaikum salam.